بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا شاكرين. حمدا ناعمين. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Ya Rabbana laka'l hamdu kama yan baghila wa salatu salam ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Allahumma salli ala nuril anwar وسر الأسرار، وترياق الأغيار، ومفتاح باب اليسار، سيدنا محمد المختار، وآله الأطهار، وأصحابه الأخيار، عدد نعم الله وإفضاله، وسلم تسليما كثيرا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يَفْقَهُ قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اما بعد قال الله تعالى في القران الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم Yang saya muliakan para habaib anak cucu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam para guru-guru kami wabil khusus pengasuh Pondok Pesantren Baldatu Siddiq Al Habib Al Ustaz Saleh bin Jindan Hafizahullah Warah semoga beliau tetap sehat dan selalu sehat dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala juga semua segenap majlis keluarga beliau para kiai para tokoh agama para ustaz hadirin hadirat kaum muslimin muslimat sesami-sami mulia aki sareng Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah malam mangken kita bersama etakdir sareng Allah bisa hadir berkumpul bermuajjah bersilaturrahim setong majlis mulja dalam rangka memperingati peristiwa mulja yang terjadi pada diri Nabi Muhammad nabi yang mulia dan hanya terjadi pada beliau sallallahu alaihi wasallam peristiwa Isra Miraj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam rangkaian peringatan Isra Mi'raj memuliakan bulan Recep Pondok Santren Baldatus Siddiq selalu mensyiarkan Islam dengan mengadakan tabligh akbar pengajian yang dimulai dengan Khatam Bukhari InsyaAllah satu jenang oleh barokah Malam angkin Kita berkumpul dengan orang-orang yang mulia Kero ngulia kemuljaan kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Hajurin saya muljaki Sarang Allah subhanahu wa ta'ala Majlis-majlis seperti ini Hendaklah kita buru Majlis seperti ini Hendaklah kita cari Majlis seperti ini hendaklah kita hadiri Berkumpul saja dengan orang-orang soleh Akan membawa kita Bersama orang-orang soleh Belum lagi kita Mendengarkan fatwa Ujangan Mu'idah Nasihat-nasihat dunia Kangkui bekal kita makuat akidah Ma, aqidah, ma syariah Memperindah akhlakul karimah Setuju cintai sarang kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka itu buahki sarang Habib Ali bin Muhammad Al Habashi. Dia maulid simtud durar yang sering kita baca Majlis seperti ini harum. Wabi arfi dzikrihi tatayyabatil majalis wal mahafil. Mengapa? Karena kita terikat, tersambung dengan orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Abe eh, saat mangken ka ento terikat nyampung dia orang-orang saya cintai seorang Allah subhanahu wa ta'ala acara ini pasti dimulai dengan fatihah disebutkan orang-orang yang dicintai oleh Allah kita tadi khatam Bukhari di dalam hadis Bukhari di dalam kitab itu sudah banyak diterangkan bukan hanya menyebut para rasul para nabi lebih-lebih setiap pasal disebut Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritakan orang-orang saleh orang-orang mulia dan itu semua Eka buta sarang badan kau le ajunan Buta tak buta Kita agak itu benda orang soleh Benda orang soleh Imam Syafi'i saja mengatakan begitu apalagi kita Kita bukan orang soleh tapi kita cinta kepada orang-orang soleh Insya Allah Kita dituntun Oleh orang-orang yang kita sebut sampai kepada Al Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam ibarat kita mungkin menggerakkan dari bawah, ngontu dari bawah, aku ke atas, aku sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bergerak. Apa yang kita hajatkan? Napa yang kita inginkan? Apa yang menjadi cita-cita kita? Majlis munajat di Allah subhanahu wa ta'ala Tore munajat ya Allah. Nyo onda Allah Subhanahu wa taala tempona kita nyemak e orang-orang Allah Subhanahu wa taala. Benni orang soleh keng lebur ka orang soleh De pak de Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. E pada pak de ajunan Allah Subhanahu wa taala. Manabi saat mangkin mungkin bodo sing ngagungi pikiran sompek serbek rebek Bada. Begitu hadir mulai elang bon. Mulai elang Yang mana pai ngak boleh sompak boleh. Sendi otang, ah ha, pai ngak bon. Mantar tulia lonas Sendi otang, mantar tulia lonas Insyaallah e majlis molja ka enta otang-otang ngambian. Oh, bade sing agunge otang. banyak Insyaallah majlis seperti ini otang-otang apa rajunan sudah jaga entau apa lunas bi Allah. Mun eba jari, ec ecel, lunas. Eh, insyaallah dibukakan pintu rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Engki, orang ala kumbian. Engki, untuk ala kau sekali. Karena kita berniwali, menwali Allah. Coba buka kitab Bukhari. Banyak cerita-cerita para wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Cek tak pati alako. Tidak memburu dunia. Anten taala. Mujahada, riyadha. Mala wudu se isya bisa dipakai sampai subuh. Malam-malamnya digunakan untuk takarruf ila Allah. Itu orang-orang yang dekat. Tapi rezeki nawenyak terus mengalir. Okay. Bayangkan wudu Isya dipakai subuh. Anda batal wudu Kita paling kuat zuhur eh pakai asar. Zuhur rasa setengah telok. Asar rasa telok. Okay. Maghrib dipakai Isya. Maghribnya setengah petok. Thank okay. Mereka orang-orang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus menggerakkan tasbihnya, baca Quran, sujud. Hebat. Tidak takut dengan masalah dunia, tak takut. Ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah ampun diberi kabar oleh Allah kabar gembira urusan dunia urusan akhirat dari apa mujahadahnya alladzina amanu wa kanu yattaqun iman na fokus ibadah na mapan akhlaknya mulia kayak itu Tuh, terus terus nyambung ke Allah aneh tak alako raja kena lancar okay. mungkin coba lakun mulai lakun mulai lakun wudhu isya pakai subuh jika bit-bit Pak empat hari saja coba pun lancar rezeki, lancar lancar sampai bisa dibagi-bagikan ambu jalakau berarti waliullah munjen kereng okay. membuat susah keluarga ya. sudah diatur oleh Allah subhanahu wa ta'ala kapan waktunya ibadah aku ini peristiwa Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay. Peristiwa Isra Mi'raj ini kalau tidak diyakini, tidak ada dasar akidah sekuat, sulit kita menerima. Ayat tadi ayat Isra, ayat Mi'raj ada di Quran surat An-Najm. Diterangkan indah Sidratil Muntaha naik, apalagi itu. Ben sekejap lagi. Semalam dalam waktu semalam itu nyampe mulai dulu mulai dulu itu banyak yang enggak percaya itu enggak percaya orang yang pertama kali percaya yang bergelar as-siddiq yang diberi oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abu Bakar Ketika orang-orang semua mengingkari terhadap peristiwa Isra dan Mi'raj, beliau Saidina Abu Bakar mengatakan, "Lebih dari itu yang di yang terjadi pada Rasul, saya yakin selalu membenarkan, selalu membenarkan, selalu membenarkan." Ya itu. "Muntak percaya jo peristiwa Isra Mi'raj berarti tak percaya ke Quran. Muntak yakin dek Quran berarti" tak yakin kepada sosok manusia yang diamanati Al-Quran oleh Allah Al-Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Mumpun tak yakin dengan itu berarti sampai tak yakin kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Bangkara mungkin Banyak orang yang mengandalkan kecerdasan Banyak mengandalkan kepinteran Dengan akalnya dia bicara Begitu dia mengatakan ini tidak masuk akal Maka ayat-ayat Quran Yang tidak bisa diterima oleh akalnya Itu dipilah Sudah murtad seperti ini Kaum liberal Hanya mengandalkan akal fikiran Kecerdasan Itu tidak masuk akal Tidak masuk akal Akhirnya lama-lama Quran tinggal tipis para ajunan bukan tak masuk akal akal manusia tak dapat para ajunan dapat sering kita mendengar ayat afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufiat wa ilal jibali kaifa nushibat wa ilal ardi kaifa sutihat fadzkir kita disuruh berfikir, tetapi ingat kepada Allah berpikir dengan akal tidak berangkat dari naluri yang naluri ini merupakan fitrah pada diri seseorang seharusnya ada keyakinan tetapi itu ditolak kita berpikir bagaimana Allah menciptakan unta termasuk binatang-binatang yang diciptakan oleh Allah Allah menciptakan langit terhampar datar di situ. Tidak ada tiang, tidak ada cagak. Allah Subhanahu wa taala menciptakan bumi terhampar dihuni oleh miliaran manusia. Apakah kita tidak bisa kembali kepada Allah? Apakah ini tidak kita yakini yang menciptakan semuanya Allah? Allah tegakkan gunung dengan kokohnya. Kalau ini kita imani, insya Allah masuk keyakinan. Innama amruhu idzaharadz shay'an. Ayahku kun fayakun. Gampang bagi Allah. Kalau ingin menjadikan sesuatu jadilah, maka jadi. Tak ruwet, gampang. Kalau Allah menciptakan ini mudah, apalagi menghancurkan. Tidak hitungan detik, sepersekian. Hancur. Sudah banyak kejadian di Indonesia berulang-ulang. Jadi dijadikan iktibar supaya kita semakin iman pada Allah Subhanahu wa taala. mengapa ini semua terjadi? Karena banyak yang tidak yakin kepada Allah Subhanahu wa taala diuji terus oleh Allah. Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Ternyata kerusakan yang terjadi di darat, di laut, di mana saja itu karena ulah manusia. Karena kesombongannya, kecongkakannya. Tidak yakin kepada Allah. Tidak yakin kepada Quran. Tidak yakin kepada yang membawa Al-Quran Al Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, goyang terus. Di Indonesia di Lombok pernah terjadi perkampungan, perumahan tenggelam di Sidoarjo lumpur lapindo masuk padahal sebelumnya ada pabrik besar besar di situ, rumah, mentereng masuk gampang sebagaimana Allah katakan kepada karun yang angkuh yang serakah akan saya tenggelamkan karun, dengan istanamu tenggelam tenggelam ini pelajaran itibar kodu kita memiliki akidah yang kuat untuk memahami peristiwa seperti ini Ya jauh Masjidil Haram Masjidil Haram di eh, Mekah Masjidil Aqsa Palestin Jauh Kalau diukur kurang lebih 1500 km 1500 km Biar pun tak parca je bitong tibi Okor tibi 1500 km Tidak ada kendaraan Ya, kendaraan bermotor enggak ada, apalagi pesawat. Diuji dengan berjalannya unta. Yang unta berjalan dengan tegap dan langkahnya panjang. Pak Polo hari, Pak Polo malam. Berangkat. Kalau tidak ada keyakinan, tidak akan kita terima. Jadi peristiwa Isra Mi'raj menumbuhkan keimanan yang kuat kepada Allah Subhanahu wa taala dan apa yang terjadi kepada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjalan kita kalau membahas peristiwa Isra Mi'raj ya memang tak noka ka ento para junan tapi nilai substansi apa yang ada di dalamnya kita petik saja kita ambil saja. Dengan keyakinan kita, apa yang terjadi itu kita ambil hikmahnya, ambil kemudian kita terapkan. Tidak akan pernah terjadi. Mengapa? Ar-Rasul Al sallallahu alaihi wasallam manusia istimewa. Manusia paling mulia. Manusia kekasih Allah Subhanahu wa taala. Apapun yang terjadi pada diri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menunjukkan bahawa inilah makhluk istimewa. Tidak terjadi pada Nabi dan Rasul yang lain. Ini menunjukkan bahawa Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Imamul Mursalin, Imamul Nabiyin, Imamnya, pemimpinnya para Nabi dan para Rasul terbukti ketika berjalan dari Masjidil Haram sebelum berangkat Rasul sallallahu alaihi wasallam mutaji' duduk dikatakan duduk tidak duduk dikatakan berbaring tidak berbaring memiringkan badannya Allah sangat tahu bahwa nabi dalam keadaan susah nabi dalam keadaan gundah Nabi Alaihi Wasallam dalam keadaan sedih Karena dalam waktu dekat Dua orang yang dicintai oleh Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam dan mencintai kanjeng Nabi, kain tuai panggil sarang Allah Subhanahu Wa Taala. Dipanggil wafat para junan. Syaidah Khadijah, Khadijah Tilkobra, istri Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam yang menyokong perjuangan Rasulillah memberikan motivasi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, memberikan semangat terhadap perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Sayyidina Abi Talib radhiyallahu an paman kanjing Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat cinta kepada Rasul, beliau sangat cinta kepada pamannya ini sebagai curahan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengajarkan sejak kana bimbingannya, arahannya mem mem memiliki mental, moral yang kuat mewafat, meninggal dunia sedih Rasulullah SAW merasa sepi manusiawi kanjing Nabi SAW manusia basharun lakal bashar bal huwa kal yakud bainal hajar manusia tapi tidak sembarang manusia. Beliau itu istimewa. Kalau ada tumpuan yang namanya batu, di situ ada satu mutiara. Itulah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah tidak suka Nabi bersedih. Maha mengetahui Allah subhanahu wa taala. Maka Undangan datang untuk Rasulillah melalui Malaikat Jibril a.s. Datang Malaikat Jibril mendekat. Kita harus yakin ini. Ini setiap tahun disampaikan. Dan ditulis kitabnya oleh orang-orang yang dekat dengan Allah ta'ala. Bersama Malaikat Mikael dan Malaikat yang lain. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam diambilkan air Zam Zam oleh malaikat Jibril diusap dadanya, diusap. Kalau pada diri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yosap benih berarti dibersihkan. Karena tidak ada kotoran yang melekat pada diri Nabi baik dohir maupun batinnya. Diusap diisi masuk yakinan wa imanan wa islaman wa hilman sifat-sifat nubuah masuk di situ bukan dikeluarkan kotoran wa ma akhrajal amlaku min qalbihi azan walakinnahum zaduhu tuhran ala Bukan dikeluarkan kotoran, tetapi dimasukkan, ditambah bersihnya, ditambah sucinya, karena akan menghadap Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Suci, begitu siap sudah diisi, maka berangkatlah dari Masjidil Haram yang suci yang mulia. menuju Masjidil Aqsa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala berangkat bersama malaikat Jibril. Kemudian di suatu tempat Injil Hahuna diperintahkan untuk turun di sini ya Muhammad. Ketika turun bukan hanya sekedar turun di situ salat dua rakaat belum ada perintah salat malaikat jibril sudah mengajarkan rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilmu dari allah ketika malaikat jibril bertanya di mana engkau salat tadi ya muhammad tidak tahu ini thayyibah engkau akan hijrah ke sini peristiwa isra mi'raj itu satu tahun sebelum hijrah dan akhirnya rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah itulah madinatul munawwarah suci. Kemudian berangkat lagi, berhenti di suatu tempat, tempat suci yang selalu istiqamah Nabi Allah Musa AS bermunajat kepada Allah, Najran, yang ditandai dengan pohon yang besar. Dan kebetulan pohon itu yang menyelamatkan Nabi Musa ketika dikejar oleh Fir'aun laknatullah alaih. Maka turun di sini tidak tahu Nabi itu di mana Dijelaskan oleh Malaikat Jibril Setelah itu Berangkat lagi Turun di satu tempat Yang namanya Turisina Kallamullahu Musa taklima Yang selalu Nabi Allah Musa berdoa kepada Allah Ya Rab, Ya Rab Saya ingin bertemu dengan engkau Ya Allah Berilah kesempatan saya bertemu dengan engkau Di situ Di Turisina turun ayat-ayat turun kepada Nabi Allah Musa alaihissalam turun begitu disampaikan ajaran Nabi Allah Musa kepada umatnya semuanya mendengarkan tetapi kebanyakan tidak mau mengamalkan samina wa asaina cinta kepada Nabi Allah Musa luar biasa umatnya tetapi ajaran dari Allah tidak diikuti sebagian kecil yang ikut samina wa asaina Bagaimana dengan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Sampai sekarang 1500 tahun yang lalu Ajarannya terus menyebar kemana-mana Orang-orang mendengar Sami'na wa ata'na Kami mendengar, kami ta'at Bersama dengan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Terus berjalan Baiti Lahmin Berhenti di Bethlehem Bethlehem Tempat suci tempat lahirnya Nabi Allah Isa alaihi salam. Nabi Allah Isa lahir di tempat yang suci. Tidak lahir di kandang kambing. Yang dilatar belakangi dengan domba-domba yang ada di sekitarnya. Di tempat yang suci. Oleh karena itu, Malaikat Jibril alaihi salam memerintahkan Rasulullah atas izin Allah atas perintah Allah untuk solat sujud di situ, dua rakaat, kemudian masuk ke Masjidil Aqsa. Di situ sudah menunggu para nabi, para rasul menunggu, menunggu. Ya awalu, ya akhiru, ya hashiru. Semuanya mengakui bahawa ternyata. Para nabi dan para rasul yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ternyata pemimpinnya adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datangnya terakhir tapi menjadi pemimpin. Walain barasta ila syahada akhiran. Wujudu ruhi kalil <-tuh> wara quddamu Secara jasad, secara dohir, memang datang terakhir, tetapi pada hakikatnya ruh nur rasulillah datang awal karena sebagai pemimpin para nabi dan para rasul. Biasa, kalau pemimpin itu kan datangnya terakhir, ini kalau kita pakai logika, misalkan, misalkan di dalam satu acara di situ. Sudah tersebar bahwa presiden akan datang. Presiden akan datang ke acara itu. Maka sebelum presiden datang, itu gubernur sudah datang duluan. Panglima-panglima sudah datang duluan. Apalagi bupati, pejabat-pejabat bawahan semua datang. Menteri-menteri itu datang duluan. Baru terakhir datang presiden. Ini melalui logika Kita ambil hikmah Buktinya Malaikat Jibril Menuntun Rasul SAW Untuk solat menjadi imam di Masjidil Aqsa Sedangkan makmumnya para nabi dan para rasul di situ Termasuk datuknya Nabi Allah Ibrahim AS Menjadi makmum di situ karena luar biasa dan istimewanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita yakini Al-Qur'an menyebutkan Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Allah itu berhak memilih. Memilih malaikat yang diciptakan oleh Allah banyak berhak memilih malaikatul muqarrabin. Istimewa dari kalangan manusia yang paling istimewa adalah Al Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Para hadirin, saya mohon jaga syarh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini Isra, belum Mi'raj. Lancong nih kawan rajinnya. Dia rumah muntahun datang, boy Mi'raj tahu. Mi'raj Isra Marebon. Mi'raj tahun datang nggih. Tapi bener kan to Isra Mi'raj kudu jelas lagi kepe nika. Nggih. Molar moga barokah. Amin. mau moga manfaat. Amin ya rabbal alamin. Siap untuk Mi'raj ya. Mi'raj. Malaikat Jibril alaihissalam diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dari nur mendampingi terus Rasul sallallahu alaihi wasallam tapi ketika sampai naik tidak sampai sepertiga itu malaikat Jibril sudah mengatakan ya Muhammad tidak bisa saya terus kalau saya terus saya terbakar, saya hancur. Coba kalau kita analisa ini dalam ilmu ilmu pengetahuan dan teknologi modern saat ini. Kalau kita belajar ilmu fisika, di situ akan terjadi akan terjadi peristiwa seperti ini. Bisa kita kaitkan dengan ilmu-ilmu modern, peristiwa kiamat, penciptaan manusia, bisa. bisa kita itu ambil seperti itu untuk menanamkan ketakwaan, keimanan, akidah yang kuat bagi kita. Sudah tidak mampu malaikat Jibril alaihissalam berangkat Rasul sallallahu alaihi wasallam tembus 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 Sidratil Muntaha mustawa bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala kalimat pertama yang terucap dari lisan suci Rasulillah adalah sanjungan pujian yang sangat tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak ada makhluk menyanjung Allah setinggi itu sampai diabadikan sanjungan itu masuk ke dalam salat yang kita baca supaya kita bisa miraj menuju Allah Subhanahu wa taala apa kalimat pertama At-tahiyyatul mubarakatus salawatu taibatu lillah Penghormatan yang tinggi Semua barokah, Semua penghormatan Semua kebaikan Itu untuk Allah Dipuji Semuanya dipuji Tinggi luar biasa Begitu herannya dan begitu kagetnya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Ketika sanjungan ini sampai kepada Allah, langsung Allah menyanjung Rasulullah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah pertama kali bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah pertama kali bersolawat kepada Rasulullah. Assalamu alaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kalau umat Rasul sallallahu alaihi wasallam yang ada ini tidak bersolawat, tidak menyanjung Rasulillah, tidak mengurangi sedikit pun kemuliaan dari kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sudah disanjung oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu mendengar sanjungan Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam ingat kepada umatnya ingat kepada umatnya artinya minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala selamatkan umat saya assalamu alaina wa ala salihin bukan hanya untuk kami ya Allah tetapi untuk umat saya didoakan saleh didoakan menjadi orang yang baik dan orang yang baik itu gampang untuk menuju Allah Orang yang baik dalam bahasa agama adalah orang yang soleh. Kalau banyak as-salihin, bagaimana orang-orang soleh? Bagaimana as-salihin? Ibadahnya luar biasa. Kita ambil hikmah itu. Mendengarkan perintah solat lima waktu. Yang dikatakan orang soleh tidak meninggalkan solat yang lima waktu. Dia jaga betul itu solat. Jangan mengatakan sebagai orang soleh kalau tidak menjaga solatnya yang lima waktu. Ya. Mau menjadi orang soleh, tak bisa kalau solatnya tidak dikerjakan. As-salatu mi'rajul mukminin Orang yang beriman Mi'rajnya adalah Solat Begitu solat Solat mi'raj Itu orang soleh kalau orang soleh, orang yang soleh betul-betul soleh, bukan hanya sekedar solat dari jasadnya dengan gerakan dengan bacaan yang bagus, memang itu adalah tuntunan dan tuntutan bagi kita yang diajarkan di dalam syariat. Melainkan ini hati, ini hati. Khusyuk, tak bisa kita kecuali orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Salatnya orang-orang yang dipilih oleh Allah, begitu dia Allahu Akbar. Sekalipun ada terjadi kanan kirinya sesuatu, bunyi ini, suara ini, dia tidak peduli. Dia sudah nikmat berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Iya. Tidak sulit bagi kita ini iya kita ini sholat mulai takbir sudah ingat macam-macam iya alhamdulillah ada sholat jamaah kalau pas sholat sendiri kan kita sering lupa rokaat Allahu Akbar Allah saya ini tiga apa empat tiga apa empat iya karena ini kemana-mana ini nah. Ini ambil hikmah, kita coba meniru orang-orang soleh Iya. Gambarannya begini. Kalau sampean, Pak. Iya, sampean. Punya uang banyak. Kemudian sedang menghitung, sedang menghitung. Itu kan husu. Iya, tidak peduli ada apa di situ. Takut keliru ngitung. kan bisa rugi kalau kelir keliru ngitung ya Khusu, tak tahu ini apa di sampingnya itu apa ya. itu masalah dunia bagaimana kalau kita sedang menghadap Allah Subhanahu Wa Taala sulit sulit ya sulit usuh ya sulit usuh sulit makanya setelah sholat assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah jangan beranjak, jangan berdiri, tetap posisinya tahiyat akhir astaghfirullahaladzim kita ucapkan itu tiga kali sudah bagus, iya, minta ampun kepada Allah, tidak sempurna sholat kita ini, tidak sempurna, kemudian ada wiritan, wirid kita, wirid yang diamalkan oleh orang-orang soleh. Wirid itu baca, dikir baca, doa itu baca. Itu menutup hal-hal yang kita kurang dalam sholat. Kan tidak kan setiap hari kita lupa rokaat. Iya. Kalau tiap hari lupa rokaat. Uh, ini sudah nemen. Ada konslet di dalam hatinya itu. Iya. Masa setiap sholat lupa rokaat. Iya. Subuh saja lupa. Dua pas satu akhirnya satu rakaat ya. kalau lupanya sekali sekali itu tidak apa apa kalau berkali kali itu perlu diterapi ya diterapi mahallul wanisian itu alasannya buh mahallul khoto wanisian ya gak apa apa yang penting istiqomah lima waktunya kita kerjakan untuk miraj kepada Allah Subhanahu wa taala. Jaga salat lima waktu ini. Ini sumpah Allah. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Bagi orang yang beriman, salat itu sudah ditetapkan waktunya oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjadi sumpah Allah. Coba kita lihat waktu-waktu yang menjadi sumpah Allah. Kalau Allah bersumpah, di Al-Qur'an itu Allah bersumpah, berarti waktu itu adalah waktu yang dahsyat waktu yang hebat jangan sampai lengah kita manfaatkan hikmah banyak di situ sumpah Allah mengenai waktu wal fajri wal fajri demi waktu fajar ayo orang-orang soleh itu biasa melakukan sholat fajar sebelum subuh bangun iya sholat dua rakaat hadiahnya kata Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam ini dunia dan isinya milikmu iya. saya berikan untukmu artinya orang yang sholat fajar dua rakaat dimudahkan rizkinya oleh Allah tapi janganlah sholat ini untuk mendapatkan rizki Allah subhanahu wa ta'ala maha mendengar iya korelasi hubungan antara sholat dengan rizki di Quran itu banyak ada perintah untuk bapak-bapak ini untuk keluarga. Wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alaiha. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu taqwa Perintahkan keluargamu untuk salat dan bersabar ketika memerintahkan salat. Terus perintahkan salat keluarga ini. Terus perintahkan kalau keluarga sudah pegang sholat Suami, istri, bapak, ibu, anak Dalam rumah tangga sholat La nas'alu kariskan Kamu jangan bertanya-tanya masalah rezeki kami Nahnu narzuguka Nahnu narzuguka Padahal Allah itu ahad Allah itu satu Tapi di sini pakai wazan nahnu Kami Nahnu narzuguka artinya apa? Bapak sebagai petani. Jangan khawatir, Pak. Jangan khawatir, jangan memikirkan pertaniannya. Iya. Bapak di sini jangan memikirkan, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dilindungi banyak tentara-tentara Allah Subhanahu wa taala. Bisa dak khusyuk gara-gara memikirkan pertanian? Hujan tiap hari, sudah. Serahkan kepada Allah. Yang penting kita laksanakan sudah perintah Allah Subhanahu wa taala. Ada hikmah di balik itu. Nahnu tentara Allah banyak yang akan membantu. Karena ini bukti kita sebagai orang yang bertakwa. Wah, wal fajri. Ayo kerjakan wajar itu. Itu amaliah ya orang-orang salihin. Fajar. Setelah itu Allah bersumpah lagi. Wasubhi idha tanafas Demi waktu subuh Segar subuh itu Nah ini subuh Setelah itu Allah bersumpah lagi Wadduha Demi waktu duha Lihat Subuh Itu didampingi oleh fajar Dan duha Supaya terjaga betul subuhnya Kalau ada orang istiqomah solat fajar Solat subuhnya pasti hebat kalau ada orang itu istiqamah salat duha pasti luar biasa subuhnya. Orang yang salat subuh belum tentu salat fajar dan salat duha. Belum tentu. Yang salat subuh belum tentu salat duha. Tidak mungkin terjadi dia istiqamah duha ah, tapi tak subuh. Kan aneh. Iya. Enggak belajar fikih, iya. Itu tapi yang paling banyak Paling banyak kalangan umat Nabi Muhammad zaman sekarang Tidak jelas antara subuh dan duha Usalli fardas subha Subuh dan duha Kol nem, ya. 6 ya. 6.15 ya. ya. Subuh tepat subuhnya Karena itu sumpah Allah Waktu subuh nah, Sekarang sudah ada ini Jam penunjuk waktu Ya, sudah ada tahu kita Jam 4 misalkan Subuh Ya subuh jam 4 Masa tidak kuat Saya yakin yang ada di sini Ada pekerja Ada yang tukang batu Ada yang kuli Ada yang tukang kayu, tukang bangunan Ayo kita Bapak-bapak kuat Memikul kayu Diangkat sampai ke atas sampai di atas dia paku di siang terik matahari kuat tetapi mengapa duhurnya empat rakaat tidak kuat subuhnya dua rakaat tidak kuat iya. dia pikul besi itu pekerja-pekerja itu dia angkut barang kuat subuhnya dua rakaat tidak kuat iya. ayo kita main logika mengapa Sumpah Allah Duhur Wannahari idha tajalla Demi waktu siang Oh, uh, Ada solat duhurnya siang itu Sumpah Allah Ia. Jadi di setiap waktu kita ini sujud ingat kepada Allah Itu Wal asri Ada waktu asar Sumpah Allah Wal layli idha Demi waktu malam Terbenam matahari Muncul mangrib ada isya Yang waktunya dekat Tujuh Waktu solat, kalau kita pegang Selamat kita Lima waktunya selamat Fajar, subuh, duha Duhur, asar, mangrib, isya Mau ditambah lagi Wa minal layli bihina lak Sebagian malam bangun untuk tahajud Eh tahajud luar biasa kalau delapan waktu ini dipegang akan bersama orang-orang soleh akan bersama orang-orang yang dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala ini perlunya mi'rat Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasul sallallahu alaihi wasallam salat lima kali di situ sesuai dengan waktu-waktunya itu isyarat akan menerima lima waktu pertama kali lima puluh waktu repot kalau lima puluh waktu tidur sebentar waktu sholat iya bekerja sebentar waktu sholat iya tidak bisa tak mampu kita lima puluh lima waktu saja banyak yang tercecer iya apalagi lima puluh Rasul SAW Alaihi Wasallam istimewa ya dengan sholat akan masuk nur Islam ke dalam diri kita afaman syarahallahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nuri min rabbih Kalau sudah masuk sinar Islam dalam dada kita berarti kita sudah mendapatkan nur dari Allah Subhanahu wa taala. Dan nur ini namanya hidayah. Hidayah itu buah dari beriman wa Allah mengatakan kalau sudah kita yakin-yakin terhadap apa peristiwa yang dari Allah itu berarti mendapatkan hidayah dari Allah ciri dari hidayah ini ada nur ada nur dalam hatinya sehingga terbawa dalam pandangannya dalam pendengarannya dalam lisannya dalam tangannya kakinya itulah orang soleh tanpa solat. tidak akan bisa kita menjadi orang soleh oleh karena itu Allah subhanahu wa ta'ala Menentukan waktu-waktu itu Dan kita tahu waktu itu Ada panggilan yang namanya adhan Tadi sebelum saya bicara Ada adhan isya Kita menghormati waktu Dengan adhan itu Umat Nabi Sami'na wa ato'na Sami'na wa na. Saya mendengar saya taat Berapa kali adhan berkumandang Bagaimana dengan diri kita Bagaimana dengan diri kita adhan ini adhan ini sejarah adhan ya Ketika Nabi SAW Alaihi Wasallam di suatu waktu mengundang tokoh-tokoh pada waktu itu pemimpin-pemimpin pada waktu itu diundang ke masjid setelah masjid yang dibangun oleh Rasul SAW Alaihi Wasallam jadi hanya masalah berembuk musyawarah apa kira-kira yang bisa Menjadi tanda Bagi orang yang beriman untuk Sholat pada waktunya Dan masuk ke dalam masjid ini Kata Nabi SAW Nabi minta pendapat Demokratis Nabi SAW Kemudian ada sahabat Yang mengacungkan tangannya Begini ya Rasul Kalau sudah masuk waktu sholat Kita pakai kentongan tong tong ini Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak setuju karena ini sudah amalan umat terdahulu sudah ada yang mengamalkan. Oh kalau begitu ya Rasul kita bakar kayu ada api yang menyala setiap waktu salat. Itu juga amalan orang-orang sebelum kita sudah dia miliki itu kesimpulannya malam itu tidak ada keputusan pulanglah semua sahabat pulanglah semua sahabat kemudian waktu subuh waktu subuh Sayyidina Umar ibn al-Khattab mendekat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam menerangkan menyampaikan ya Rasul ya Rasul semalam saya mendengar suara Suara apa itu? Ini bukan mimpi seperti nyata. Ru'ya sadiqah. Nampak itu. Ada suara sangat jelas. Ya, apa yang kamu dengar ya Umar? Menyampaikan Umar. Ada kalimat takbir Allahu Akbar. Ada syahadat, ada begitu. Masih masih tidak tertib itu. Tetapi ditangkap oleh Nabi Muhammad SAW. Akhirnya tidak lama. Datang dari sana sahabat Rasul. Datang dari sana sahabat Rasul. Berkumpullah 41 sahabat. Yang semuanya sama. Mendengarkan apa yang didengar oleh Sayyidina Umar Ibn Khattab. 41 sahabat. Kemudian disusun oleh Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. disusun oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam azan itu yang menyusun Rasul sallallahu alaihi wasallam mimpi dari para sahabat setelah selesai Bilal bin Rabah dipanggil Bilal sini mengapa Bilal yang dipanggil orang Afrika tinggi besar hitam pekat kulitnya Nabi menilai itu hatinya bersih putih Sangat cinta luar biasa kepada Islam, dan suaranya paling menggelegar. Perlu untuk dijadikan sebagai tukang adan. Bilal sini, Bilal, Bilal kan? Kalau di masjid, jumatan kan Bilal ya, ingin dapat barokahnya Bilal. Padahal nama aslinya Asmito, kadang ya Ahmadi, kadang tapi dipanggil Bilal, Adan ya, itu barokahnya Bilal. sini Bilal mendapatkan pelajaran azan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung begini Bilal ya kalau sudah masuk waktu salat begini Allahu akbar Allahu akbar dihafal dihafal akhirnya hafal azan pertama kedua terus sungguh sangat tidak enak suara Bilal iya kasar kaku Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan adzan atas perintah Rasulullah bukan di dalam masjid, tetapi di luar, menghadap ke orang yang berjalan sedang berlalu lalang. Adzan di sini bilal ya, tidak ada mic, tidak ada mic, suaranya keras. Waktu solat mulai adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaget orang itu semua. Iya. Apalagi ketika hayya ala sholat bergerak tubuh Bilal hayya ala sholat masuk ke masjid masuk masuk semua masuk belum selesai adan sudah banyak di masjid siap untuk solat bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam ini Adannya Bilal singkat singkat Allahu Akbar Allahu Akbar tapi dapat jamaah banyak panjang jamaahnya Zaman berlalu, zaman berlalu, adannya panjang, jamaahnya pendek. Allahu yeah. akbar, Allahu akbar. Adan pasuruan, pasuruan ini. Allahu yeah. akbar, Allahu akbar. Probolinggo. Azan an la ilaha illallah Bulusan Sudah loncat tadi Coba lihat Azannya macam-macam irama Ditarik panjang Aliuk boleh Tajuk boleh Jamaah nampak empat Iya mau mi'raj tak mau ayo merah. mi'raj jamaahnya empat empat wah ya tu ini umat bagaimana ini masjid-masjidnya bagus-bagus jamaahnya tidak banyak tapi alhamdulillah rata-rata kalau di Banyuwangi penuh sesak muntelasan iya telasan ya. itu Akhirnya banyak sekarang tukang adan yang minta pensiun, mau berhenti jadi tukang adan takut dosa. Saya adan sudah pakai mik pengeras suara yang masuk empak, apalagi subuh teloan atau eman esoh. Iya Pak To, Pak Ti eman esoh. Ia, so, Ia Pak Esoh itu. Ia Pak Empak, Habib. Mulai besok saya berhenti beb jadi tukang adzan subuh beb. Bah, jangan jambu dosa. Ambu beb takut saya dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala beb. Apa saya salah dalam adzan? Apa saya banyak dosa sehingga saya tiga tahun di wilayah ini beb. Bampak teloat, bampak teloat. Subuh beb saya mau berhenti adzan subuh beb. Jambu. Kalau ambu kan ditutup. Kan tidak ada subuh. Ganti yang lain, bbeb. Jangan, tetap adan, tetap adan. Besok adan. Kalau masih tiga empat tiga empat datang lagi ke saya, adan. Al-solatu khairum minanau. Saya masuk teloan. Telo. Datang ke saya. Ah, abib mau berhenti, bbeb. Teloan saya masuk, bbeb. Mau berhenti? Jangan berhenti. Laguna coba boleh. Coba boleh. Adan subuh. kalau empat, Adan. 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 Mun pakun pampak si masuk. Adan boleh setengah sangat. Okay. Apa bib? Setengah sangat. Adan apa bib? Adan. Mun subuh adan yang masuk. Kampak. Adan boleh setengah sangat. Enggak sana. Adzan subuh, saya masuk ke dua. Resek. Ojan, kedua datang ke saya. Apa kata saya? Setengah sangak Bib. Balik ke masjid. Betul, setengah sangak muka masjid. Cok cok bu oh, adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Penduduk sekitar masjid anganga anggap -ang -ang. Hah? Ada apa setengah sangak? Asyhadu an la ilaha illallah. Tak beres lah. Tak beres. Hayya 'alas solah. Mulailah datang berbondong-bondong dari kampung barat, kampung timur, selatan, utara datang menuju masjid. Bodoh sinekuk tong pentong. Bodoh sinekuk kaju. Bodoh sinekuk beta. Aliran apa pol itu? Hei, tukang ajan. La ilaha illallah. Buh banyak. Buh banyak. Eh, hey, adan Tak patah beres. Jam berapa sekarang ini? Setengah sangat buat ben adan Bentek gelu. Saya tak beres apa. Engkau adan pak tepak jam 4, buat entak datang. Engkau adan setengah sangat datang gapi. Siapa saya tak beres? Kan pada tak beres. Hadirin, umat makin banyak tak beres. Mangkana kita kumpul di orang-orang seberes ki, orang-orang soleh, insya Allah, palebur hadir ke pengajian ki, kumpulan-kumpulan, majlis-majlis khair datangi, insya Allah, ini menjadi kebanggaan Rasul SAW. Alaihi Wasallam. Ki, cukup sahaja itu. Napa saya bisa betul kau sampai akhir, sampai nak banyak saya sampai akhir na, keng bi gula sempen, pola yang boleh tahun datang. Ki, amin ya Robbal Alamin. Walafu minkum. وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause>